أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Кху еза хир йолчу хенашкахь, къаьсттина мархий батта чохь, адамо деш долу Ӏибадатца ша сатасар ниӀмате хир йолу ялсаманашка, и хераваларца Ӏеса хир долу вочу хӀуманах, цунна тӀаьхье вон йолу де жоьжахатах шена ларвала, цо мел баккха Делан къинхетамца ша ялсамане ваха и сутур хила. Мархий батта чохь марханаш кхобучарна, собаре болчарна, АллахӀ Дела везарехь шовкъе болчарна АллахӀ Дала кечйина шен ниӀмате ялсаманеш ма ю. ХӀора дийнахь мархий батта чохь АллахӀ Дала хазъеш ю шен ялсамане. Кхин а хазъеш, кхин а хазъеш, хӀора мархий батта чохь, хӀара мел даича Дала дийнахь ша кечъеш, кхин а хазъеш ю ялсаманеш. Субхьана. Цу ялсамани чохь йолу хӀусамаш Дала чоьнаш аьлла цӀе яьккхина царна. АллахӀ Дала боху церан хӀусамаш, бусулбачу нахана Дала лур йолу хӀусамаш, АллахӀ Дала суна а, шуна а, вайн массарна а, вайн доьзалшна а, вай мел безачарна лойла и шен ниӀмате ялсаманеш. Дала боху шен сийдолу Къуръан сурат Тавбат чохь: «ومساكن طيبة في جنات عدن». Ӏадн олу ялсаманаш чохь Дала ша цӀена хир йолу, дика хир йолуш йолу хӀусамаш кхоьллина ша царна. АллахӀ Дала цхьайолу меттехь и хӀусамаш чоьнаш аьлла цӀе яьккхина. «وهم في الغرفات آمنون», аьлла Дала Къуръан чохь, сурат Саба чохь. «وهم في الغرفات آمنون». Уьш бу, боху Дала, хир бу уьш шайн хӀусамаш чохь, чоьнаш чохь, боху Дала, آمنون, тешаме болуш. Шайн чоьнаш чохь Дала елла йолу хӀусамаш, чоьнаш аьлла Дала. Цу чохь и чоьнаш дукха хиларна. Цу чоьнаш чохь тешаме хир бу уьш аьлла. Юха Дала Ӏибадур-Рахьман, шен къинхетам, боккха хир болу къинхетам, чаккхе йоцуш болу къинхетам, ша хьарчийна болу шен лайш царна бекхам буьйцучу меттехь, хӀун аьлла сурат Фуркъан чохь? «أولئك», уьш бу уьш, боху Дала, ша реза хила болу шен лайш, «يجزون الغرفة», ша чоьнашца царна бекхам бийр болуш, яъни оцу хӀусам чохь йолу чоьнашца царна бекхам бийр болуш, «بما صبروا», уьш собаре хилар бахьана долуш. Марха кхабарехь, хьаьж дарехь, закат даларехь, кхидолу шега кхаьчна цамгарехь, кхидолу, кхидолу массо а хӀуманна тӀехь, Делера шена долуш долу, кхаьчна долчу хӀумангахь собаре хилла шена ял яьккхина болчарна, АллахӀ Дала ша чоьнаш ялсамани чохь лур ю царна, «بما صبروا», уьш собаре хилар бахьана долуш. «ويلقون فيها تحية وسلاما». Дала ша цу чохь цаьрга маршалла, салам-маршаллица царна дуьхьо йийр ю церан. Салам-маршаллица дуьхьо йийр ю церан, собаре а хилла, кху дуьнен чохь чекхбевллачеран. Тахана мархий батта чохь ахь марханаш кхобуш хилча, лераме бусулба ваша, хьо герга хила гӀерташ хилча, Дала йоьхна йолчу ниӀмате ялсаманаш, цу ялсаманаш чохь долу ниӀматаш эца, цу чохь йолу ялсамане хӀусамаш АллахӀ Дала шен къинхетамца шен дика хир болу лайшна луш хилча, хьо хила хьажа, хьайна и ялсамане яккха. Сутур хила, цу тӀехь сутур вала. Иза АллахӀ Дала хьанна кхоьллина и ялсаманаш? Шен къинхетамца чубахийта шен лайшна ма кхоьллина иза. Цу чу ваха сутаре ца хуьлу хьо. Цу чу ваха кӀеззиг къа а ца хьоьгу ахь. Хьай лераме бусулба ваша, ӀабдуллахӀ ибн Ӏамрс дийцина, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ялсамани чохь баккъал чоьнаш хир ю-кх. Арахьара чоьхьа, чоьхьара ара чекх са гуш пенаш долуш чоьнаш хир ю цу чохь. Яъни дуккха чоьнаш ю уьш, яккхий чоьнаш ю уьш. Хьо арахьара чу хьаьжча, я оцу пенах дехьа хьаьжча, дехьа, сехьара чекх са гуш, оццул цӀена долуш, чекх са гуш пенаш долуш. СубхьаналлахӀ. АллахӀ Дала кхоьллина йолуш йолу ялсаманеш чохь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан чоьхьа гуш, чоьхьара ара, арахьара чоьхьа гуш, пенаш чекх са гуш долуш, яккхий хир йолу чоьнаш хир ю цу чохь. قال أبو مالك الأشعري, элира элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «لمن يا رسول الله؟ لمن هي يا رسول الله؟ Хьанна хир ю уьш, я РасулаллахӀ?» Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعدها الله تعالى», АллахӀ Дала уьш кечйина, «لمن أطعم الطعام», нахана кхача луш, сагӀа луш, гӀо деш хилчарна, «وألان الكلام», шен къамел кӀеда-мерза долчарна, «وتابع الصيام», марханаш кхобуш хилчарна. ТӀе-тӀе марханаш долу кхобуш хилла болчарна, «وصلى بالليل», буьйсанна нах бийшинчу, буьйсанна юккъехь хьала а гӀуьттуш, «وصلى بالليل», буьйсанна ламазаш деш, «والناس نيام», нах наб ечу хенахь. Нах наб еш болчу хенахь, наб нехан чӀагӀлучу хенахь, буьйса юкъал тӀехъелча, сама а волий, я наб йохайой, ламаз дечарна АллахӀа кечйина ю чоьнаш. Иза кху мархий баттахь чохь къаьсттина, хьо буьйсанна гӀаттарца, хьайн наб яйарца, само еш хиларца, доӀа деш хиларца, АллахӀ Деле хьайн гечдар доьхуш хиларца, Дала тӀе бала боссор бац ша ма боху цхьанне цигахь нах шайн Деле гечдар доьхуш мел бу. Деха хӀума дац вай Деле. Хьайн могушалла еха, хьайн таро еха, хьайн аьтто беха, хьайн доьзал беха, хьайн ийман деха, хьайн дуьне, эхарт деха. Массо а АллахӀ Дала хьарам мел доцуш долу хӀума деха ма боху шега, ша жоп лур ду. Ахь деха мел дехий, АллахӀ Дала жоп даларехь са волуш ма ву, Дала жоп ца луш цхьа а хӀума дуьтуш ма дац шен лайна. Ахь дехна долчу хӀуманна сийдолу элчано ца аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала жоп ца луш цкъа а шен лайно айбина куьйгаш охьадогӀуьйтуш дац. Ахь ма олийла цкъа а, суна хӀинца жоп хӀунда ца ло, ас дехна, суна хӀума ца ло аьлла. АллахӀ Дала ахь ши куьг хьала айбичи, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ши куьг охьадогӀуьйтур ма дац, ахь Деле доӀа дина, кхаа хӀуманех цхьа хӀума хьуна хиллий бай ма аьллера элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьалхарниг, я дехна жоп лур ду хьуна хьалалан хьуна оьшучу хенахь. ШолгӀаниг, АллахӀ Дала хьуна тӀебогӀур болу бала, хьуна хаа ца хууш цхьа бала хила герга ма ду хьуна тӀебогӀуш. Цхьа кхана, цхьа хӀума хила мегаш ду, цхьа хьадиса хила мега, цхьа авари, я лазавар, я човхавар, я цамгар, я масанна хуьлу доьзалхочун цхьа гӀо хила, я зудчун, я хьайна, я дена, нанна, вешина, хьайн дегӀан. Хьоьга цхьа кхочур долуш долу, муьлхха а тӀекхочур долу хьуна вон хӀума, АллахӀ Дала хьоьга дӀахьовзор ду, и доӀа бахьана долуш. И дехна а доцуш я ахь. Хьо хьайна тӀедогӀург дӀахьовзор доьхуш вац, хьо хьайн цхьа хӀума хьашт долуш АллахӀе доӀа деш доьхуш хилчи, АллахӀ Дала ахь дехначунна я жоп лур ду хьуна, я хьоьга кхочур долуш долу вон хӀума, я АллахӀ Дала я и дӀахьовзор ду хьоьга. Хьуна тӀекхочуш долу вон хьоьга ца хилийта, ахь и дехна а доцуш я Дала и доӀа бахьана долуш, хьоьга кхочуш болу бала дӀахьовзор бу. Я къематчу дийнахь АллахӀ Дала, эхь дуьнен тӀехь йина а йоцуш йолу, йоккха хир йолу цхьа Ӏамал йича санна, АллахӀ терзан тӀехь йоккха Ӏамал хила карайойтур ю хьан доӀа. Иза адамо доӀа дичи, даьсса куьйгашца охьадерзаш да дац куьйгаш. Цундела ахь деха, хӀокху баттахь чохь къаьсттина, АллахӀе верзарца, АллахӀе дехарца, АллахӀера лахарца иза. АллахӀ Дала ша вон бахьа луш вай. АллахӀ Дала вай доӀина жоп лойла-кх. АллахӀ Дала вай къиношна гечдойла-кх. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, хьалхалера вай хилла болу дика нах, салафус-салихь, церан дин Ӏамадар, церан дин лахар, церан ялсамани яккха гӀортар мел чӀогӀа хилла хаьий шуна? Шуна хезний? Вуьйцуш вай умматехь сийлахь хир волу къонах Бакъий бин Махлад олуш волу къонах. Бакъий бин Махлад ал-Андалуси, рахьимахуллахӀ. Шуна вуьйцуш хезий? Хьалхалера вай салафус-салихь мел чӀогӀа хилла хаьий шуна Делан динехь? И Делан дин довзар тӀехь а, и ялсамане баха лаар тӀехь уьш сутур муха хилла аьлчи, и Бакъий бин Махлад ву иза, рахьимахуллахӀ, цкъаллигора цкъа шен дахарехь, говра тӀе, вира тӀе, бӀаьрза тӀе хиъна а воцуш ву. ТӀехууш йолчу хӀуманна цкъа а тӀехиъна а воцуш волу Бакъий бин Махлад ву иза. И хӀун дара цуьнан тӀе ца хаар? Цхьанний говра тӀе, вира тӀе ца хаар, цуьнан хьанал йолуш ма яра Дала и цу хӀуманна кхоьллина йолуш. Цуьнан ца хаар хӀун дара? Делан некъехь ша гӀулч йоккхучу хенахь, Делан некъе ша воьдучу хенахь, Шена эхь хетар дара цхьана хӀуманна тӀе а хиъна. Ваха ца мега боху ма дац цуьнан хан чохь Ӏелам нах, дика нах лелаш ма хилла вирдаш тӀехь, говраш тӀехь, бӀаьрза тӀехь, эмкал тӀехь, тӀе хууш йолчу хӀуманна тӀе. Амма Бакъи бин Махлад, рахьимахуллахӀ, цкъаллиг вара цӀе тӀе хууш йолчу хӀуманна тӀе хиъна вацара. Шен шина кога ца лелаш, цуьнга хаьттича, хьо хӀунда лела даиман гӀаш, цкъа а говра тӀе, вирд хууш ма вац хьо аьлча. АллахӀ Делан дин лахарехь, Делан ниӀмат, Делан ялсамане яккха новкъа ваьлла волуш волу стаг, Дала шена белла болу ши ког хилчи, кхечу хӀуманна, хьайбанна тӀе а хиъна лела луур дацара шена, шена лаьа шен ялсамане Дала шена белла шен шина кога тӀехь яккха бохуш. Цо муха некъ бина хаьий шуна? Сема ладогӀа шайна. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, шуна хаьий Бакъи бин Махлад мила хилла? Ӏилма лаха араваьллачу хенахь, Багъдадехь Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, и вуьйцуш хезна, Бакъи бин Махлад новкъа ваьлла хилла, цуьнгара Ӏилма Ӏамо гӀур ву-кх ша. Церан хилла Ӏулуввул хӀимма, лакхара хилла болу кхетам, уггар лакхара хилла долу хьекъал церан хилар билгало ю иза. Делан динехь Ӏилма Ӏамо мел гена далахь, дӀабоьлхуш хилла уьш Делан динехь, некъахь, Делан некъахь харжъян, Делан некъахь къахьега. Цига ваха а вахана Ӏилма Ӏамо, дин Ӏамо шена ялсамане некъ атта бархьама, муха вахана хаьий шуна Бакъи бин Махлад? Андалуси олуш йолу, хӀинца йолуш йолу Испани, Португали, Южный Франци цигахь хьалха хилла бусулбанийн хилафа хилла-кх иза, Андалуси олуш. Цига Андалусера Ӏеламчу нахах хилла ву иза Бакъи бин Махлад, рахьимахуллахӀ. Жима стаг волчу хенахь, шена цигахь вуьйцуш хезча, Ахьмад бин Хьанбал Багъдадехь волу Ӏелам стаг шена вуьйцуш хезчи, АллахӀ Дела шен дуьхьа гӀур ву-кх ша Багъдаде аьлла. СубхьаналлахӀ, Андалусера дуьйна дӀа Багъдаде Ӏилма Ӏамо воьду ша аьлла. И Бакъи бин Махлад аравелира, Андалусера дуьйна гӀаш воьдуш ма ву, цкъа а говра тӀе, вирда тӀе, бӀаьрза тӀе хууш воцуш волу. ГӀаш хьавогӀуш, гӀаш некъ беш, карахь таро яц цуьнан, ахча дац цуьнан, бохча дац цуьнан, цхьа а аьтто бац, кхин тӀе говра тӀе, вирда хууш вац, гӀаш лелаш ву иза. ГӀаш Андалусера дуьйна Багъдаде воьдуш ву иза, рахьимахуллахӀ, шена ялсамане боьду некъ атта бан гӀерташ. Хьакъикъатан бакъдолуш, ялсамане езаш, ялсамане шовкъе болуш, ялсаманен чӀогӀа уьш хьашт хилар, и чӀогӀа езар церан белхаш гайтина вай. И вахар таро карахь ца хилча, муха воьду стаг, цхьана гӀали чу воьдуш, цхьана шахьар чу воьдуш, цхьана юьрта кхочуш, и вахахьара бохуш, бухахь и ларвеш, цуьнан рицкъ дала гӀерташ, цуьнан юхург, юург мерг яла гӀерташ, цхьа а ма вац цхьана шахьарахь. ХӀокху меттера эцу метте кхочуш, цига балха беш къа а хьоьгуш, куьйга къа а хьоьгуш. Шен дегӀан Ӏоврат дӀакъовлалла шена тӀе бедира а, кхидӀа оцу шахьар чул дехьа шахьар чу кхаччалц шен кара рицкъ даккха къа хьоьгуш, куьйга къа а хьоьгуш, шен букъ тӀехь болх беш, шен куьйгаца къа а хьоьгуш, букъаца къа а хьоьгуш, Бакъи бин Махлад вахар Андалусера дуьйна Багъдаде диъ шарахь гӀаш некъ беш. СубхьаналлахӀ. Диъ шарахь некъ беш вахана кхечира цига, диъ шо зама дӀаяьлча, Бакъи бин Махлад Багъдаде. ДӀакхаьчча хенахь цо лехира Ахьмад бин Хьанбал, цуьнга элира, Ахьмад бин Хьанбал чу воьллина ву аьлла. Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, оцу муӀтазилаш хьалаьцна чу а воьллина, Ахьмад бин Хьанбал хьийзош волу цуьнан михьна йолу хан хиллера иза, Къуръан махлукъ ду ала бохуш. Оцу Ахьмад бин Хьанбалс ца олуш цара оцу набахтехь чу вуллуш, етташ, Ӏазап деш, цуьнан и михьна дӀайоьдучу хенахь оцу юккъана кхаьчнера цига Бакъи бин Махлад, диъ шарахь гӀаш некъ беш. Бакъи бин Махладс дуьйцу, Дала къинхетам бойла цунах, ойла йоьхнера шен, гӀелвеллера ша, ша бина болуш болу беха некъ диъ шара чохь когаш тӀехь хьа а вогӀуш ша хьакхаьчча, ша лоьхуш волу шайх чу воьллина аьлча, бӀаьрзвеллера ша. Шега дийцира, набахти чуьра араваьлла шен цӀахь ву иза, шен чуьра аравала йиш йоцуш. ТӀе стаг вогӀуьйтуш вац цуьнан, маьждиге араволуьйтуш воцуш чохь, шен хӀусамехь чу воьллина ву Ахьмад бин Хьанбал. Бакъи бин Махладс боху, вахара ша цуьнан неӀаре. Ша неӀ туьйхира цуьнан. НеӀ тоьхча, шен неӀ хьайиллира цхьана къонахчо. Ша цуьнга салам-маршалла хаьттира. Цо элира шега, хьан духарца, адамийн гӀов шен духаршца бевзаш хилла тӀаккха. Шен духарца хӀара шайн махкара воций кхета а кхетна, кхо хаьттира цуьнга, хӀара жима къонах, хьо мел генара веана хета шена, кхузара бедарш ца хилча, тӀехь йолу бедарца, и стеган бесца. Цо элира, ма генара веана-кх ша, хьо Ахьмад бин Хьанбал вуй? Ву ша, Хьанбал кӀант Ахьмад ву ша. Хьо лоьхуш веана ву-кх ша. Генара веана ша? أمن أفريقيا؟ Ӏифрикъера веана ву хьо? Вац ша, кхин генара веана ву ша. أمن أندلس؟ Андалусера хир ма вац хьо? Ву ша. Андалусера веана ву ша, я Ахьмад. Хьо лоьхуш, хьоьгара Ӏилма Ӏамо веана ву ша. Цигахь бӀаьргаш кхоьллира Ахьмад бин Хьанбал, боху Бакъис. И бӀаьрзавелла хьаьвзира шен, шена дан доцчу гӀоно, цо элира шега: «ХӀай къонах, хьо ша волчу вогӀуш цхьанне гирий хьо? Хьо цхьанна гинехь кхин хьо шена тӀе ваийтур вац хьуна Ӏедало. Ша шен хӀусамехь чувоьллина ву хьуна, ша маьждиге я дарс хьоьху ара волуьйтуш вац Ӏилма хьеха, я шена тӀе стаг ваийтуш вац хьуна». Наха болх беш волу делкъал юккъе яхана хан яра иза. Нах шайн белхан чубоьлла болуш, царна ца гинера хӀара Бакъий бин Махлад цу тӀе вуьйлуш. Цо элира цуьнга: «Я Ахьмад бин Хьанбал, я Ахьмад, ахь шена Ӏилма хьехахьара, хӀора дийнахь ахь цхьа хьадис шена хьехча а, ша вогӀур ма вара хьан неӀаре сагӀа доьхуш, хӀора дийнахь сагӀа доьхург санна тиша хӀуманаш йоьхна ша сагӀа доьхур дара хьоьга. Ахь шена сагӀина хӀума луш санна ша неӀаре чу кхевдча, лерехь шена Ӏилма Ӏамийча, цхьа хьадис дийнахь Ӏамийча, иштта хьалелар вара ша». Иштта цаьршинна барт хилла, цул тӀаьхьа дуьйна масийтта шерашкахь Ахьмад бин Хьанбал мехьна чекхъяьллачуьра ара валлалц Ӏилма хьеха, масийтта шарахь, хӀора дийнахь сагӀина хӀума лойша шена, сагӀина хӀума лойша шена бохуш, нахе кхайкха а кхойкхуш, Бакъий бин Махлад сагӀа доьхург санна неӀаре а воьдий, сагӀина хӀума лойша шена олий чу таьӀаш, цо хьадисаш хьадуьйций, сагӀина цхьа хӀума елча санна ара а волий дӀавоьдуш, масийтта шерашкахь цхьанне дена мила ву ца хууш, Ӏилма Ӏамийна хиллера Бакъий бин Махладас. И Бакъий бин Махлад ву иза, и ялсамани езарехь оццул сутара хилла ву. Цул тӀаьхьа Ахьмад бин Хьанбал маьрша а ваьккхина, АллахӀ Дала цуьнан мехьна чекхъяьккхина, Дала и сийлахь а вина, кху дуьнен тӀехь гӀараваьллачу хенахь, юха цо Ӏилма Ӏамош, цуьнан царна уггар цунна уллера хилла болу доттагӀех, накъостех вира цо шен Бакъий бин Махлад. Ахьмад бин Хьанбал валлалц цуьнца Ӏилма Ӏамош Ӏийна юха вахара Бакъий бин Махлад Андалусе. Ислам динехь уггар доккха муснад, хьадисийн жайна яздина хилларг ву и Бакъий бин Махлад. Уггар дукха хьадис шена чохь долуш долу жайна яздина хилларг ву и Бакъий бин Махлад. Цуьнан жайна мафкъуд доцуш ду дӀадаьлла. Яъни Андалус хӀаллакйинчу хенахь, мушрикаш, кафирш йохийначу, ягийначу хенахь, цуьнан жайнаш дӀадаьхна цигахь. Уггар доккха тафсир яздинарг ву иза, уггар доккха муснад яздина хилла къонах ву иза. Бакъий бин Махлад, рахьимахуллахӀ, цкъа а говр тӀе хууш, вир тӀе хууш, тӀе хуучу хӀуманна тӀе хууш хилла воцуш волу Бакъий ву иза. АллахӀ ялсамани езарехь дукха сутара волуш, оцу тӀехуур ма вац ша тӀехууш йолчу хӀуманна шен шина когаца къа а хьоьгуш яккха лаьа шена ялсамани бохуш, оццул чӀогӀа Делан некъахь къа а хьоьгуш хилла волу Бакъий бин Махлад ву иза. Уггар доккха ислам динехь муснад яздина, уггар доккха ислам динехь тафсир дина, 73 доккхачу гӀазотехь Делан некъахь лаьттина волуш волу Бакъий бин Махлад ву иза, рахьимахуллахӀ, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Хьоме бусулба вежарий, хьоме бусулба йижарий, вай хьалха хилла болу салафус-салихь, уьш хиллера даимна ялсамани езарна тӀехь, ялсамани яккхарна тӀехь дукха сутара болуш. АттагӀа цхьа верг вай хӀинца ма-вуьйццара, и Бакъий бин Махлад, цкъа а говр тӀе, вир тӀе ца хууш хилла волу. Оццул чӀогӀа и ялсамани езарехь, хӀара дуьненан халонаш цхьа а хӀума ца хетара царна. Оккхул йовхачу мехкашкахула, Андалусера дуьйна гӀаш Африке чекхъяллалц, цхьана юьххьера дуьйна Мароккера хьаволавелла, Египтехула чекхваьлла, оцу Багъдад чу уггар йовхачу мехкашкахула лела везаш ву оцу бехачу шен новкъахь марханаш кхобуш. Оцу бехачу шен новкъахь марханаш кхобуш, цхьаллиг цхьана кепара шен Делан некъахь хуьлуш йолу хало ойла а ца еш, оццул чӀогӀа ялсамане хьашт хилла, оццул чӀогӀа ялсамане езаш хилла, оцунах тешна бевлла болу къонахий бара уьш, цундела бара уьш хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀ Дала шайн толам, лакхалла, сийлалла елла болуш берш бара уьш. Хьоме бусулба вежарий, хьоме бусулба йижарий, тахана цхьаболу нах и марха кхаьбна а ша, шен ниӀматехь а волуш, сарахь и даста юург йолуш, морг йолуш, шийла чохь волуш, вуьжуш, гӀоттуш, маьрша а волуш болу нах, тахана марха а ца кхобуш, терчий санна, хьоьх-сох лата а чу гӀертар болуш, шаьш леттачу ларор а бо хеташ. ХӀокху дуьнен тӀехь нахана куралла дагахь а болуш, лелаш дукха нах карабо хьуна. Ахь и хатта воьлча, цул воккха къонах хир вац, цуьнга хаьттича. Амма марха кхаба аьлча, цхьана дийнахь сарралц АллахӀ шен дуьхьа марха а кхаьбна, шена ял яьккхина ялсамане ваха гӀерташ воцуш. Цхьана дийнахь сарралц шена хуьлуш йолу хало, Делан дуьхьа и хало хила а ца лалуш, Ӏоццул долуш долу хӀума а ца лалуш, тӀаккха а хӀара ислам дин тӀаьхьадисна, хӀара бусулба дин, бусулба нах ледара хӀуманаш ю, гӀийла хӀуманаш ю бохуш нахана лелаш. А хьо муха ву? Хьо муха ву, хӀай лераме бусулба ваша? ХӀай лераме бусулба йиша? Вай буьйцуш болу, хӀокху ислам юьххьехь хилла болуш болу, и Бакъи бин Махлад саннарш, я Ахьмад бин Хьанбал саннарш вай дуй тӀаккха? Вай дуй иштта чӀогӀа ялсамане яккха гӀерташ, къахьоьгуш берш? Цаьргахь хӀунда хилла толам даимна, уьш хӀунда хилла хӀокху дуьнен тӀехь сийлалла йолуш? Цкъа а сийсаз ца беш, Дала сийлахь хӀунда латтийна уьш? Оццул шайна хуьлуш йолу халонех, АллахӀан некъахь, Делан дуьхьа нийят царна цӀена хилчахьана, царна хӀума хеташ ца хилла, хало хеташ ца хилла царна. Тахана хьайн ниӀматехь а волуш, яа, мала йолуш, сарахь даста а Ӏуьйкъина лаца а йолуш, юуш, молуш, массо а кепара ваставерстина Ӏаш волу стаг, цо мархий баттахь чохь марха а ца кхобуш, тӀаккха а дов деш, ялсамане шена хир ю бохуш. АллахӀ Дала лойла суна, шуна, вайн массарна шен ниӀмате ялсаманеш. Юха а умматан реза воцуш, нахана реза воцуш лелаш. Цу хенахь и Бакъи Махлад саннарш, Ахьмад бин Хьанбал, кхиболу и аимматаш, цара кхиийна болуш болу, царна тӀаьхьа богӀуш хилла болу нах бара шуна царах масал оьцуш. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, хӀокху деза хир долуш, хаза хир долуш, мархий баттахь чохь мел хала далахь, Ӏуьйранна сарралц, хьайн маттаца, хьайн хазарца, хьайн гарца, хьайн дагаца, хьайн дегӀаца, дерриге а хьайн дегӀан лаам охьа а тахьош, ахь марханаш кхаба. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Аша ала: «لا إله إلا الله», декъала хир ду шу. АллахӀ Дала суна, шуна гечдойла, оцу веза хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна, оцу веза хир волчу Дала вайна дукха веза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум, цара санна цхьаьна цуьнан байракхаш бухахь гулдойла вай, лекха хир волчу Дала вайша дуьнен чохь кӀеззиг хьегна долчу хӀуманна шен къинхетам алсам хиларца, шен къинхетам хьарчийна шен ниӀмате ялсаманеш суна, шуна, вайн массарна, вайн безачарна лойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.